l'hostie du maléfice. Légende chrétienne. Ce soir-là, le seigneur Guido, comte d'Istel, s'enferma, soucieux et sombre, en son castel. Et quand, sous les préaux garnis de vieilles armes, l'ombre noire eut tendu son voile solennel, seul, et le cœur broyé, pleura toutes ses larmes. Or, les terres s'enivraient des baumes du printemps, et le seigneur d'Istel atteignait ses 20 ans. À l'âge du bonheur, les larmes sont amères. Plus tard, l'âme se trempe, et les pleurs moins brûlants, en des sillons connus roulent de nos paupières. Lui, parmi sa détresse et parmi ses sanglots, faisait monter sa plainte en de sinistres flots. Dieu puissant, disait-il, et qui voit ma torture, es-tu donc de moitié dans les cruels complots que trame le destin contre ta créature? Berthe, mon seul amour, l'épouse de mon cœur et la fleur de ma vie expire. Un mal vainqueur l'a consumé l'entrain dans sa course mortelle, et tu sembles narguer d'un sourire moqueur mon désespoir brûlant qui t'invoque pour elle. Dis-moi à peine, hélas, comme un jour qui s'enfuit, on passait sur l'éclat de cette ardente nuit, où nos âmes chantaient aux fêtes nuptiales, et déjà mon amour, portant son premier fruit, m'abandonne et s'enfonce aux ombres glaciales. Pourtant je t'ai prié, mon Dieu, d'un cœur d'enfant. J'ai ployé les genoux chaque jour, et souvent, j'ai prolongé ma veille en mes nuits solitaires. J'ai prodigué l'aumône aux portes du couvent, et j'ai de mes deniers doté 2 monastères. On m'a vu, mendiant le cierge à la main, ensanglantant mes pieds aux ronces du chemin, gravir le mont abrupt où celui qui supplie est plus près, disait-on, de ton secours divin, étant plus près du cœur de ta mère Marie. Et j'ai jeûné, souffrant la faim, pour te fléchir, et, vieillard à 20 ans, sevré de tout plaisir, j'ai condamné ma chair aux rigueurs du cilice. Toi, Seigneur, insensible et sourd à mon soupir, chaque jour dans mon cœur tu creusais le supplice. Et ma sœur Berthe se meurt. Ce soir, en la laissant, j'ai deviné l'adieu de son œil languissant, et j'ai senti la mort au froid de son étreinte. Sa parole a vibré d'un solennel accent, et chacun de ses mots semblait un glas qui teinte. Oh Dieu, non, tu n'es pas le Père de douceur, puisque, par ton décret, le trépas ravisseur nous arrache sitôt les âmes de nos âmes. Puisqu'il me faut voir, hélas, ma tendre sœur se débattre au repli de ces horribles trames. Moi, dû ces cris de rage être à tes yeux pervers, s'il était un pouvoir, un être en l'univers, qui voulut compatir à ma peine cuisante. À l'instant, en tout lieu, même au fond des enfers, j'irai prier, gagner son aide bienfaisante. Or, Guido s'égarait en ses propos hardis, sans songer que l'orgueil n'a que des pleurs maudits, et que Dieu reste bon dans sa justice même. Et tandis qu'il parlait, son ange au paradis fermait, épouvanté, son oreille au blasphème. Et bien loin de monter vers le trône d'en haut, ses larmes descendaient sous terre, inertes flots, et leurs gouttes sans foi, perçant la vaste couche, lentement s'infiltraient jusqu'au sombre cachot, qui scelle des damnés l'éternité farouche. Lui, s'exaltant au bruit de son âme en émoi, pour prix de son salut, dit-il, qui veut ma foi? Qui veut que je l'adore et le serve en esclave? Une voix résonna, disant, invoque-moi. Une voix surhumaine, au son étrange et grave. Le chevalier frémit comme sous un poignard. Il se dressa soudain, tout blême, l'œil hagard, scrutant de tous côtés la pénombre effrayante. Mais, dans une lueur bleuâtre, son regard n'y vit rien qu'une forme indécise et fuyante. Seulement, près de lui, sur la table posée, était un livre ouvert avec un sceau brisé. Un vieux livre rongé par la rouille de l'âge. Or, en lettres de feu, le parchemin usé portait écrit
Satan, à la première page. Tout chrétien, en tel cas, sans même être dévot, du signe de la croix se fut muni bientôt. Mais Guido, fasciné par la vision noire, était déjà captif de l'infernal suppôt, et d'un geste fiévreux il saisit le grimoire. Le matin le trouva sur le livre penché. Il savait les secrets du prince du péché, et comment, au pouvoir des formules magiques, la nature livrait son remède caché, comment la mort cédait au nombre fatidique. Sa tête était brûlante et son cœur était las. Pourtant, quand le soleil, chassant l'ombre d'en bas, mit un rideau de flammes à sa couche déserte, Guido se prit à rire et dit, levant son bras, « En dépit du Très-Haut, tu vivras, ô ma Berthe. » Pendant 3 jours, par le vallon, par la forêt, par la prairie, par la mousse et l'herbe fleurie, on vit le chevalier félon promener seul sa rêverie. Il marchait, le regard baissé, et parfois, se penchant aux franges des ruisseaux, dans les lits de fange, il cueillait, d'un geste empressé, quelques fleurs aux teintes étranges. Ou bien, sous les profonds taillis, ténébreux comme des repères, il allait, soulevant les pierres, et poursuivait dans les fouillis la fuite folle des vipères. Quand la lune au flanc du coteau agrandissait les ombres vaines, Guido, la fièvre dans les veines, rentrait, portant sous son manteau de larges bouquets de verveine. Puis il allait, d'un pas tremblant, entr'ouvrir la funèbre porte. Là, le corps vaincu, l'âme forte, toute blanche dans son lit blanc, Berthe gisait comme une morte. Et Guido disait, « Mon amour, reprends espoir, garde courage. Ulysse, tu frémis sous l'orage, mais la fin du 3e jour, tout à coup brisera sa rage. Sois heureuse et bannis l'effroi, car au flanc des roches voisines, j'ai cueilli des fleurs, des racines, et j'en veux composer pour toi de souveraines médecines. Mais elle, pourquoi me quitter, ami, quand vient ma dernière heure? Plutôt près de moi demeure, car qui donc saurait arrêter la mort, si Dieu veut que je meure? Pour mon corps tout espoir est vain, c'est assez que celui qui m'aime, à mon âme en langueur extrême, procure l'aliment divin, qui rend vivante la mort même. Ce pain que tu veux pour mourir, moi, je sais qu'il te fera vivre. Et Guido, que l'enfer enivre, relisait en son souvenir la page exécrable du livre. Quiconque prétend faire honneur à Satan, prince de lumière, avant tout que, d'une âme fière, maudissant le corps du Seigneur, il le foule dans la poussière. Et tous deux mêlaient leur douleur, mais les larmes que fait répandre à l'épouse son amour tendre montent, l'époux verse des pleurs, las, qui ne savent que descendre. Cependant chaque heure, au tourment, attisait la fièvre brûlante, et, broyant la chair défaillante, la mort, sans trêve d'un moment, accomplissait son œuvre lente. Lorsque le 3e matin, dans les prés ouvrent l'églantine, on entend là, sur la colline, une cloche aux pleurs argentins, murmurer dans la tour voisine. Bientôt, aux routes du château, avec son enfantine escorte, apparaît un prêtre qui porte, sous les plis de son blanc manteau, le pain sacré qui réconforte. Lui s'ouvre au mystère de Dieu. Déjà, sur son lit de souffrance, Berthe a tressailli d'espérance, et son cœur au chant de l'adieu mêle l'hymne de délivrance. Guido, d'un regard frémissant, contemple les apprêts mystiques, le micelle aux riches diptyques, et le ciboire éblouissant,
de perles et des mots antiques. Bientôt dans les doigts du prieur, sous le reflet calme des cierges, comme d'angéliques flamberges, rayon pur d'un monde meilleur, brille l'hostie aux candeurs vierges. Et l'amour rentre au pain du ciel, ouvrant la bouche de son âme, aspire le divin dictame et goûte la saveur du miel avec l'ivresse de la flamme. Puis le ministre, sur l'autel, déposant le sacré ciboire, lui dit la suprême victoire et l'éclat du règne immortel et les délices de la gloire. Mais tandis qu'au verbe de foi, elle entr'ouvre son cœur docile, Guido suit un rêve stérile. Et soudain, la rage et l'effroi luisent dans son regard fébrile. Le ciboire est ouvert encore, nul œil humain ne le protège. Seuls les anges lui font cortège. L'infâme dans le vase d'or a plongé sa main sacrilège. Qu'elle est douce, ô mon Rédempteur, votre paix que j'ai ressentie, murmure une voix amortie. Dieu, quel écho blasphémateur grince tout bas. À moi l'hostie. Mais quand le traître frémissant triomphe en son âme damnée, l'âpre sentence est fulminée par la bouche du Tout-Puissant. À mourir, Berthe est condamnée. Ô nuit qui, solitaire, drapez vos noirs replis, que d'étranges mystères, sous vos voiles austères, passent ensevelis. Par les sentiers de bourbe, voyez glisser là-bas l'homme aux prunelles fourbes, dissimulant aux courbes l'allure de ses pas. À peine sa main lasse soutient son lourd fardeau. Ah, la lune qui passe a démasqué la face de messire Guido. Comme une âme inquiète, il s'avance sans bruit, furtif, dressant la tête, si quelque gypaète à son ombre s'enfuit. Sous la voûte des ormes, il s'enfonce toujours. 1000 piliers énormes l'entourent de leur forme, hautes comme des tours. Et par leur route obscure, ses pas dans les buissons font craquer la ramure en un rauque murmure qui donne des frissons. Soudain, au pied d'un chêne, au torse rabougri, il s'arrête et ramène un lourd cafetan de laine sur son col amaigri. Puis d'une écharpe blanche, il s'entoure 3 fois et suspend sa hanche, une dague au fin manche, ciselée d'une croix. Il se penche, il allume, au choc de son briquet, une torche qui fume, ensanglantant la brume de son rouge reflet. Son œil alors s'éclaire, une flamme y reluit, d'espoir et de colère, puis monte sa voix claire, stridente, dans la nuit. Satan, maître, c'est l'heure, archange éblouissant, viens, que t'envoie les fleurs, ma prière qui pleure de son souffle puissant. J'ai, pour les sombres rites, qui partent en autel, tes plantes favorites, euphorbes, marguerites, pavots au suc mortel. Par la lune sereine, au tiers de son parcours, j'ai cueilli la verveine et la fleur du Troène à la chute des jours. J'ai la liqueur sacrée qu'au fond des alambics laisse la germandrée et la menthe pourprée et le fiel des aspics. Mais surtout, don plus digne de ton regard ami, j'ai ce mystère insigne qui porte sous un signe Jésus, ton ennemi. Ce Christ, je te le livre, pour qu'enfin apaisé, ton désespoir s'enivre du triomphe de vivre après l'avoir brisé. Et Guido, noir fantôme, aux sons échevelés, d'un bizarre idiome, faisait monter la ronde
déçu qu'ensorcelé. Soudain, à son prestige, voici des noirs esprits, la troupe qui voltige et tourne en un vertige sur les fumants débris. Tel un lacet de fronde, tourbillonne en sifflant, la fantastique ronde hurle, ricane et gronde en son vol affolant. Leurs yeux dans les ténèbres ont de glauques clartés, et leurs pâles vertèbres claquent en choc funèbre à leur bond emporté. Encore, encore, la foule sans relâche grandit, et plus vite elle roule, avec un bruit de houle, et s'élance et rugit. Le chevalier exulte en son triomphe vain, et, grisé de tumulte, brandit avec insulte le symbole divin. Alors c'est un blasphème, éclatant et confus, qui de la troupe blême monte en long anathème. À mort Jésus. Et comme en l'arbre cime, où son cœur sanglota, le sauveur, sous l'azime, muet, souffre le crime d'un nouveau Golgotha. Le traître sur sa proie se jette, ivre d'orgueil, sur le sol qui poudroie, il la foule et la broie, et le ciel est en deuil. Contre la forme blanche que souillent les limons, affamés de revanche, se ruent en avalanche tous les hideux démons. La horde meurtrière poursuit en la bravant, par l'herbe et la bruyère, l'impalpable poussière que disperse le vent. C'est une sombre orgie, triste, si triste à voir que la lune rougit, tremble et se réfugie sous un nuage noir. Et que l'oiseau livide, abandonnant son nid, va fuyant dans le vide, et de son cri stupide épouvante la nuit. Mais quand la sainte hostie, jusqu'au moindre fragment, parut anéanti, et que l'eût englouti au loin chaque élément, ô justice, qui pose tes bornes en tout lieu, rompant ces digues closes, la colère des choses éclate et venge Dieu. Le sol ému se creuse avec un bruit géant, et par l'orbite affreuse, la troupe ténébreuse rentre au gouffre béant. Le vent et la nuée font éclater en l'air une vaste tuée où vibre accentuée la note de l'éclair. De ces sources profondes, le ciel à large flot précipite ses ondes comme si tous les mondes épanchaient des sanglots. Guido tremble tout pâle et d'une froide main l'épouvante fatale serre sa gorge où râle un effroi surhumain. Parmi les troncs fantômes, il erre dans la nuit, croyant voir sous leur dôme le noir essaim des gnomes qui toujours le poursuit. Il va, brûlant de fièvre, et tout l'espoir maudit dont son âme se sèvre fait monter à sa lèvre un nom, 100 fois redit. Frêle fleur qu'étreint la sombre agonie, Berthe est là qui pleure et prie en tremblant. Être seul, ô Dieu, devant l'ironie de la mort qui veille au pied du lit blanc, fixant ses grands yeux d'horreur infinie. Chercher l'être ami qui de son baiser rendrait à la nuit un reflet d'aurore, et la vie au cœur prêt à se briser. Ne voir que la mort, monstre qui dévore, étend ses deux bras pour vous embrasser. Être seul à l'heure où tout se consume, de ce qu'on rêva, de ce qu'on chérit, comme disparaît, noyé dans la brume, un clair paysage où le ciel sourit. Être seul alors, voilà l'âpre amertume. Frère de mon cœur, ne viendras-tu pas calmer dans le froid ta pauvre épousée? Déjà de mon sang le fatal trépas, vide jusqu'au fond la coupe épuisée, et j'écoute en vain le bruit de tes pas. Mais nul son n'émue la dalle muette, seul le craquement triste des vitraux, sous les gouttes d'eau que le vent fouette, et, tandis qu'il gronde autour des créneaux,
L'orage envahit son âme inquiète. Vertige sacré de ceux qui s'en vont, le délire approche, et dans sa prunelle, allume l'éclair et met sur son front de vagues reflets de l'aube éternelle, où l'âme bientôt verra jusqu'au fond. Ses bras agités chassent des fantômes, et sa voix s'élève, éclate et frémit, en des cris d'appel, en des chants de psaumes, en accents plaintifs où vibre et gémit le son précurseur des mortels symptômes. La grêle au dehors verse avec fracas ses torrents glacés sous la nuit sans lune. La foudre tantôt sonne comme un glas, et tantôt crépite et court sur la dune, comme un rire amer aux cruels éclats. Et toujours la fièvre autour de sa proie, sise plus serré le brûlant réseau, toujours alourdi le poids qui la broie, et fait plus intense, et rive au cerveau, la vision sombre où son œil se noie. Guido, cruel maître et cœur sans merci, mais Berthe soudain, d'un effort suprême, se dresse en fixant le seuil obscurci, et Guido paraît, chancelant, tout blême, déchiré, livide et d'horreur transi. Dès qu'il aperçoit l'épouse mourante, haletant d'angoisse, il s'est élancé, mais elle, élevant sa voix délirante, terrible, lui crie « Arrière, insensé !» Sa main le repousse avec épouvante. « Non, n'approche pas, car j'ai tout appris. Le crime est sur toi. Je vois son stigmate qui grave ton front d'un sceau de mépris, et l'enfer étend son ombre apostate au fond de ton cœur par le mal surpris. Car la mort, hélas, lève tous les voiles, et moi, déjà morte, en ce val maudit, où Satan trema ses horribles toiles, j'aperçois encore ta main qui brandit le signe sacré contre les étoiles. Je vois, aux douleurs, les divins fragments pleuvoir dispersés comme pleut la neige. Le vent les emporte en ses sifflements. La troupe d'ânes au loin les assiège et les foule avec des rugissements. Guido, qu'as-tu fait du corps de ton maître? En tes mains livrées par excès d'amour? Oh, l'affreux dessein et l'audace d'être, pour cette colombe un âpre vautour, pour ce doux sauveur un ignoble traître. Or j'ai prié Dieu que de ton forfait, il me fit porter la trop juste peine. J'ai voulu la mort ainsi qu'un bienfait, pour fermer, Guido, l'ardente géhenne, qui de t'engloutir déjà triomphait. C'est bien, je boirai le mortel calice. Adieu tous les vœux, tous les pleurs sont vains. Mais écoute encore ce que la justice, qui règne, immuable, au conseil divin, veut pour épargner ton âme complice. L'hostie en poussière, au creux du vallon, restera mêlée à l'herbe touffue. Mais nul élément, soleil, aquilon, souffle de la mer, torrent de la nuit, ne la détruira sous son dur talon. Rien n'en dissoudra la moindre parcelle. Et toi, si tu veux fuir l'affreux danger et voir du pardon luire l'étincelle, tu dois recueillir, jusqu'au plus léger, tous ces saints fragments que l'ombre recèle. Dans chaque repli, dans chaque allié, dans chaque sillon de la plaine immense, tu les chercheras tous jusqu'au dernier, avant que pour toi le Dieu de clémence daigne du salut rouvrir le sentier. L'effort sera long et la peine ardue. Tes jours s'useront en de vains labeurs. Tes nuits pâliront sur l'œuvre assidue. Seul le repentir et ses divins pleurs te feront trouver la perle perdue. Je meurs. Dieu se venge. Encore un instant, Berthe s'agita dans l'ombre farouche, l'œil illuminé d'un rêve flottant, et puis toute voix se tut sur sa bouche, et la mort emplit son cœur haletant. Or, Guido ploya sous l'âpre lanière, cinglant sans pitié ses amers regrets, mais son âme en deuil resta sans prière, et pas une larme au baume secret ne vint cette nuit mouiller sa paupière.
Quand sur le froid cercueil où retombait la terre, on vit, par les sentiers voilés d'une ombre austère, tout le jour, sans repos et sans lever les yeux, le chevalier erré, sinistre, solitaire, et portant sur son front l'anathème des cieux. Le soir ne finit point sa course haletante, et sous les bleus rayons de la lune montante, il allait, comme va l'âme d'un trépassé, tenant, dans le souci d'une fiévreuse attente, son regard sur le sol obstinément fixé. Il allait, remuant toutes les touffes d'herbe, scrutant chaque buisson, soulevant chaque gerbe, glaçant ses doigts lassés au givre de la nuit, obsédé de désirs que l'espoir exacerbe et que trompe toujours un objet qui s'enfuit. Puis, avec des roseaux tressés de branches mortes, sans ciment et sans clous, sans tuiles et sans porte, il fit une cabane au fond de la forêt. Et dans ce nid, pareil au gîte des cloportes, entra le fier baron que la gloire entourait. Craintif, comme on hésite au seuil d'une tanière, les serviteurs pleurant, les moines en prière, vinrent, et de calmer sa peine sans repos, leur voix le suppliait, mais, froid comme la pierre, il les chassa d'un geste et leur tourna le dos. Lors on n'espéra plus, et l'on se dit, la dame, jalouse, emportait dans la terre son âme, nul ne peut de la mort déceler le verrou. Puis la pitié périt sous le mépris infâme, et les troupes d'enfants huaient le pauvre fou. Enfin, l'on oublia jusqu'à son infortune. Cependant, chaque jour, de l'aube à la nuit brune, Guido recommençait l'inutile chemin, et, pour trouver l'hostie, effeuillait une à une les pétales des fleurs que rencontrait sa main. Gardant les blancs replis des corolles ouvertes, il croyait distinguer des parcelles offertes, et quand, sous un rayon de soleil, il voyait briller les cailloux blancs entre les mousses vertes, tout anxieux d'espoir avide, il se penchait. L'aile d'un papillon qui de reflets s'irise lui semblait un fragment envolé sous la brise, et la nuit, quand sur l'herbe à travers les rameaux, en cercle argenté la lune s'était mise, il voyait une hostie à tous les blancs anneaux. Mais ni l'air, ni le sol, ni le rocher, ni l'onde, ni l'arbre, ni l'épi, ni la corolle blonde ne livrent le secret de leur divin trésor. Et, le cœur atterré, sans que rien lui réponde, il appelle, il écoute et cherche encore. Or, il chercha 20 ans entiers, sans nulle trêve, et son œil avait pris la fixité du rêve, et son corps se courbait comme un tronc foudroyé. Et pourtant, dans le cours que ce long cercle achève, le malheureux Guido n'avait jamais pleuré. Il marchait sous le poids des suprêmes justices, savourant jusqu'au fond tous les amers calices, brisé, désespéré, mais il ne pleurait pas, car seul, au lieu d'amour, la crainte des supplices aiguillonnait son âme et poursuivait ses pas. Un matin, il s'assit sur une roche grise, l'air lassé, les cheveux fouettés par la bise, et la tête pensive entre ses doigts chenus. Et soudain, il sentit des larmes, aux surprises, sourdre jusqu'à son cœur en ruisseaux inconnus. C'était comme une pluie rafraîchissante et douce, dont son cœur s'imbibait ainsi qu'un lit de mousse. Jusqu'aux yeux, lentement, elle épanchait ses flots. Puis enfin le pêcheur, l'intime secousse, livra toute son âme et fondit en sanglots. Il revit les bonheurs anciens, les peaux aimées, les gestes jusqu'au loin portant sa renommée, et la paix du foyer pur que l'honneur défend. Tant de biens disparus ainsi qu'une fumée, hélas, foulés aux pieds de l'enfer triomphant. Il revit son malheur et son crime funeste, cette nuit où, livrant le symbole céleste, il voit au maudit un horrible serment. Et devant le forfait que son âme déteste, ses pleurs, torrents bénis, coulaient amèrement. Chaque larme, le long de ses joues amaigries, se traçait un sillon de douleur attendrie. Chaque larme perlait, fraîche goutte d'espoir, chaque larme tombait, mais, étrange féerie,
aucune ne touchait en tombant le sol noir. Toutes, comme animées au seuil de sa paupière, prenaient subitement des ailes de lumière. Insectes éclatants dans le matin obscur, d'abord elles semblaient flotter sur la bruyère, puis toutes s'envolaient, vivantes, dans l'azur. Guido voyait, l'œil ébloui, comme en un songe, se disperser au loin l'essaim qui se prolonge, et son esprit creusait le sens mystérieux. Mais la douce vision n'était pas un mensonge, et les pleurs s'envolaient aux quatre coins des cieux. Leur forme, au détour de la forêt muette, paraissait explorer une trace secrète. Elles allaient, venaient, dans l'ombre des taillis, puis, après un instant, leur blanche silhouette, plus vite s'enfonçait sous le mouvant treillis. Guido songeait, saisi par l'étrange spectacle, mais l'énigme toujours opposait son obstacle. Lorsque soudain, dans un léger frémissement, une larme, agitant ses ailes de miracle, revint, étincelante ainsi qu'un diamant. En face du pécheur que Dieu même amnistie, joyeuse, elle porta sa course à ralenti et fixa dans les airs son immobile essor. Et Guido, fou d'extase, aperçut de l'hostie une parcelle au bout de ses élytres d'or. Et tout à coup, de la forêt, de la vallée, de la plaine, des monts, de la voûte étoilée, des larmes revenaient, et seins tourbillonnants, et chacune portait intacte, immaculée, une parcelle sainte à son front rayonnant. Aux pleurs du repentir que l'amour illumine, la terre avait rendu la poussière divine. Et maintenant l'hostie entière, astre sacré, projetait, renaissant de sa longue ruine, un nimbe de pardon sur le pauvre égaré. Alors Guido tomba, comme tombe en la plaine, l'arbre que l'ouragan toucha de son haleine, et, comme d'un ruisseau qu'une mer envahit, le torrent déborda de son âme trop pleine, et la vie, épuisant sa flamme, le trahit. Mais quand il s'affaissa sur la terre glacée, un grand désir émut sa poitrine oppressée. Il rouvrit, suppliant, ses yeux fermés au jour, et soudain il sentit sa lèvre caressée au suprême baiser du symbole d'amour.